Lezze toptuk. Esep çıkaramız. Ya balalar, kane tez tez. 2 kosu 3. 2. Kança bolat? 1 2 3 4 5 6 7 8. Durus. 5 qayda? 5. 5. 5. 5. 5. Келесе 2 кусу 2. 2 кусу 2 4 болот. Я? 4 кайда? 4 кайда? Бас. Айтса 4 түтсесиз. Аха. Болду. Келесе 5 кусу 5. 5 кусу 5. 10 болот, 10 болот. Аха. 2 кусу 3. 2 кусу 3 5 болду. 5 отурмуз. Аха, басамыз 5 табайлайбыз, я? 3 кусу 1. Есептейміз, қанша болады? Жоқ, 3 қосу 1. 3 қосу 1. Бас, бас, дұрыс, Сидахмет. 5 қосу 2. 5 қосу 2. Тез, тез, қане? Неше болады, Айсұлтан, қолыңды шығарып есепте. Қанша болады? 5 қосу 2. 5 қосу 2. 7 ма? Дұрыс. Бас, бас. Аха. 3 қосу 3. 3 қосу 3. 6 қосу 3. Келесі 3 қосу 4. 3 қосу 4. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Дұрыс. Аха. Болды, болды. Ана жыртылады қазір. 3 қосу 2. 1 2 3 4 5 6 7 Жоқ. 5 дұрыс. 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 Келесі 9 қосу 1. Дұрыс. 2 қосу 3. 2 қосу 3. Я? Аха. 5. Келесі. 5 қосу 4. 5 қосу 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Дұрыс, Бека. Аха. Келесі 7 қосу 2. 7 қосу 2. Есепте қолмен. 3 4 5 6 7 7 қосу 2. Қанша? 7. Дұрыс емес. Дұрыс емес. 7 қосу 2. Қанша, Бека? Есепте. Айсұлтан, есепте. Дұрыс. 5 қосу 5. 5 қосу 5 10 болады. Аха. 7 қосу 3. 7 қосу 3. Есепте, қол шығар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Қосу 3. 8, 9, 10. Аха. 10. 4 қосу 4. 1 қосу 4. Болады, 5, 8. 4 қосу 4. 8. Дұрыс. 8. Жоқ. 5, 10-нан 5 аламыз. Тез, тез, 10 сақтан 5 алсаң, Сидахмет. 5, дұрыс. Ал, 4-тен 4 аламыз. 4-тен 4 аламыз. 8 бол. Жоқ. 4 минус 4. 4 минус 4. Неше болады? Айсұлтан, неше болады? 4-тен 4 тапсасаң. Дұрыс. Я. Молодец. Мен балдарым супер.